Bebeğin arabasını tamir edecek. Tamir edebilecek misin Kuzey? Bir dakika bir soralım. Kuzeyciğim bir bak bakalım bana. Tamir edebilecek misin bu arabayı? Okey de bakayım. Okey yap bak. Merhaba arkadaşlar. Bugün evimize kim geldi? Sıla ve Mira'nın kuzeni geldi. Küçük kuzenimiz geldi arkadaşlar. Neyi vermiyor anneciğim? Ne o, bakayım göster bakayım. Ne bu? Ha, Nesquik sütü, kakaolu süt. Ama bir tane nasıl versin? O küçük ya tatlım. O sizden küçük ama. Dur ama şimdi hemen açma. Dur bakalım. Kuzey bu kimin? Bu kimin Kuzey? Kimin bu? Senin mi? Peki Sıla ile Mira'ya vereceksin mi? Evet. Hangisine vereceksin? Sıla'ya mı vereceksin, Mira'ya mı vereceksin? Hangisine vereceksin? İkisini mi yoksa bir? Vermiyor. Kuzey arkadaşlar, Sıla'nın hanginizin telefonu? Benim. Sıla'nın telefonunu aldı. Çok sevdi. Öbür telefon da buradaymış. Mira'nınki de buradaymış. Tamam, onu da Mira'ya ver o zaman. Kuzey, onu da Mira'ya verir misin? Hadi, o da Mira'nın çünkü. İste bakayım, Mira verecek mi sana? Verdi ya. Canım benim. Nasılsın Kuzey? Nasılsın? İyi misin? Anne. Seviyor musun ablalarını? Hayır, o şakadan. O ağzını acıtabilir ama olmaz. Evet arkadaşlar, Sıla ve Mira kuzenlerini çok seviyorlar. Böyle ara sıra bize geliyor Kuzey. İsmi de çok güzel. Biz çok beğeniyoruz Kuzey'in ismini. Değil mi Kuzey? Kuzey. Aslında çok konuşuyor arkadaşlar. Çok böyle oyun oynamayı da çok seviyor Kuzey. Ama şu anda yeni geldiği için birazcık şimdi etrafta oyuncakları gördü. Onlara daldı. Evet, nereye gidiyorsun Kuzey? Bakın, merak ediyor şimdi. Sıla'nın bir şey getireceğini anladı. Sıla ve Mira da yeni uyandılar arkadaşlar. Uyuyorlardı. Evet, gel bakalım Kuzey. Ne var orada? Kuzey. Hadi araştır bakalım. Ne gördün? Kuzey. Takip edelim bakalım. Kuzey ne gördü acaba? Anne, Evet, bakın. Kuzey gidiyor. Anne. Böyle yapıyor. Bakalım ne var Kuzeyciğim burada? Orada Mira'nın çorabı var. Miracığım, şu çorabını götür şuraya bırak anneciğim. Oraya değil Mira. Attı arkadaşlar Mira. Sıla. Arabası yiyor. Hadi arabaları içeriye alalım. Taç. Kuzey, arabaları oraya alalım ama o taçları alalım içinden bence. Burada da arkadaşlar Yaprak kuzenimizin küçük bir çorabı. Artık tabii yaprağı olmuyor. Koklayayım bakayım. Oh, yaprağın kokusu çok tatlı, çok güzel. Evet, Kuzey gidiyor arkadaşlar. Kuzey'e. Yok, koklattırma. Koklamak istemez belki o. Evet, Kuzey gitti arkadaşlar. Hemen takip edelim. Kuzey, nereye gidiyorsun? Beni bekle, beni unuttun ama. Ben de gelmek istiyorum seninle Kuzey. Ama bebek yok. Hadi oraya gel, bebek koyalım. Gel Kuzey. Şuradan bir tane bebek al bakalım. Barbie'yi al bakalım oradan. Nerede Barbie? Kuzey ayıcığı aldı ama. Küçük ayıcık. Bak, onu almak istiyor. Yere düştü Kuzey, yere. Ayıcık yere düştü. Ne oldu ya bu beşiğe? Beşiğin her tarafı bozuldu. Kuzey, tamir et. Hadi tamir et Kuzey onu. Otur, tamir yap. Tamir malzemelerini getir. Tamir malzemelerini getirin Kuzey'e. Gel Kuzey, gel. Sen burada bekle. Gel şuraya otur Kuzey. Otur Kuzey, şunu bir tamir et ya. Hadi. O çikolatayı şimdi gösterme ama Kuzey. Belki annesi çikolata yemesine izin vermeyebilir. Sıla'cığım, duydun mu bir tanem? Anne, ben göstermiyorum. Ama görüyor şu anda. Yine bozuldu. Kuzey, ne oluyor ya? Kuzey herhalde bugün bizim eve tamir için geldi. Sıla ve Mira'nın bütün eşyalarını. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Tamir ediyor. Bravo sana Kuzey. Çok başarılısın. Evet, bu bir matkap galiba. Oyuncak bir matkap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kuzey'e de çok uydu yani bu malzemeler şimdi. Evet. Ay, öksürdü. Ay Kuzey, niye öksürdün? Kuzey, niye öksürdün ya? Evet, tornavidayı aldı arkadaşlar Kuzey. Evet. Tabii yapraktan büyük Kuzey. Çekiç aldı şimdi arkadaşlar. Hızlı tamir yapıyor. Sürekli bir şeyler alıyor eline. Şimdi de bu neydi? Bunun adı neydi? Neydi o ya? Kuzey, isimlerini biliyor musun? O da testere. Ağaçları kesmek için, ormandaki tahtaları kesmek için. Ama şu anda burada bakalım. Evet, gördüğünüz gibi
Şakadan tabii ki de, oyuncak onlar. Öyle bir şey yapmaz. Olamaz. Bu da pense miydi? Mavi. Evet. Çok başarılı Kuzey arkadaşlar. İnşallah bitirecek. Bebeğin arabasını tamir edecek. Tamir edebilecek misin Kuzey? Bir dakika bir soralım. Kuzeyciğim bir bak bakalım bana. Tamir edebilecek misin bu arabayı? Okey de bakayım. Okey yap bakayım. Evet de okey yap. Okey nasıl yapılıyor? Şöyle. Okey yap bakayım. Okey. Bravo sana. Aferin. Alkış yapın Kuzey'e. Kuzey'e bir alkış yapın lütfen. Bravo sana Kuzey. Aferin sana. O da alkışladı küçük ya. Evet biliyor ama. Bravo sana Kuzey. Gördünüz mü? Siz izleyin bakalım Sıla, Mira. Çok başarılı bu konuda Kuzey. Aferin sana Kuzeyciğim. Peki o zaman Kuzey sana kolay gelsin. Tamam mı? Bay bay yapar mısın arkadaşlara? Seni izleyen arkadaşlara bir bay bay yap bakayım. Seni herkes izleyecek biliyor musun? Arkadaşlar Kuzey'i yine aramızda görmek istiyorsanız bize yorumlarda yazın. Çok tatlı Kuzey. Biz çok seviyoruz onu. Şu anda çok heyecanlı arkadaşlar. Oyuncaklarla haşır neşir oldu. Beni pek duymuyor. Duymak istemiyor beni aslında. Evet bay bay yapın kızlar o zaman siz. Arkadaşlara bir bay bay yapalım. Sıla, Mira. Sıla. Hiçbiri beni duymuyor arkadaşlar. O zaman ben size bay bay diyorum. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet Kuzey şöyle bir yakından çekeyim bakayım. Kuzey. Tontiş Kuzey. Ay canım benim. Çok güzelsin sen maşallah. Annesini gördü arkadaşlar. Annesi geldi. Ama evet annesini de şimdi umursamıyor fazla. Kuzey arabayı tamir ediyor annesi. Bebeğin arabasını. Gördünüz mü? Bize nasıl yardım ediyor ablalarına. Vallahi iyi ki geldi. Sen her zaman böyle getir annesi. Bizim tamir işlerimiz olduğu zaman. Ama özellikle tamir işlerimiz olduğu zaman lütfen. Çünkü Sıla ile Mira'nın babası pek başarılı değil bu konuda. Tamam mı? Lütfen Kuzey bize gelsin. Hadi o zaman hoşçakalın yapıyoruz. Bay bay. Bay bay yap Kuzey. Arkadaşlarına bay bay. Öpücük gönder. Ablalara abilere öpücük gönder. Mua yap böyle. Beni hiç takmıyor Kuzey ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.